kisa chubaja baidi chini kukuino bo tamjani serious wngjagwi kabwi se tong sio. Hinkhe tamo khairok muktwi nukkhai tei tamjani khairogwi phaio. Ano je mantwi ang 1000 chubai kwlangkha. Jotono no phone kaham, hinkhe tini khe ang sok paikha Dolai Koromsora area. Parani bumung hinkhe Jomia Soronathi para bo hwnwi hinjago. Na, kake. Oro kuya khoroksa sak hamya, bo ano request khlaimani balok kha kisa chuba phaidi dara hwnwi, abono tini jora mankha. Ang bo sak hamya tongmani ongkhor maya koyek din, aboni bagwi video rok khlai manliya. Hinkhe tini hinkhe aisok bachak kheno ang 4:30ta o ongkhormani. Dolai o 7ta rogo sok paikheno. Hinkhe kisa bathagwi tabuk oro koyano naina hwnwi phaijak ta. Hinkhe ang tabuk bisingo thangwi bo bai malainai tamo wngkha, bomtwi bemar rok. Kisa borok bai, kisa bo bai kok salai anw ta. Hey. Nahe bokha kalaijak da? Taklai ka sarai jak mana. Tubule na tari ni manda dong na tubule. Oh. Tamo wngmani bohok sao? Bohok sao mane hai bwskang naikhe bui mane kaham hinwi uansuknai dara mane saka hwnkha hwnkhe waisa no lengwi thango mane amtwi hinwi saima pora aswk khe lengwi thango mane serious wng thango ta. Oh, lengwi thango, bohok sai phaikha. Bohok sai phaikha hwnkhe. Hinkhe hamphuru khe bo haino biyang kwmai thang, hamwi thangmani kuno saimaya. Jephuru sai phaikha hwnkhe haino lengwi waisa no kwtal sakhe lengwi thango ta. Amo hai ta dara. Mane hotar hotar wngnai ja riski ta. Ri samani somoi hwnkhe lai phano thangna tongo amo hai. Para raksawi sawi thang ta. Mane bwsa balok kha amtwi wngma khe? Balok kha mane wngkha 6 bosor rok wngkha amo hai. O ma, balok sokha na? Sokha. Hwnkhe doctor rok bisi kwchar rogo no naikhe? Doctor rok to hakchal to thangmaya dara, tamoni khe chwng to kwrwi borok bole. Huk khlai sao, samung khai sa hwnkhe naina to musugo, hwnkhe tei phano kwrwi borok hinkhe ba je wngkha wak rok tongmano kisa misa phalwi gana gini to naikha, hakchal rogo to naijaya ta. Je masong je chuksa wngkha nai to naikha, totono hase hamya. Mane boro boro naikha nokmo to Dolai na, Dolai. Dolai o wngkha. Khulai rogo thangkha. Khulai jora thangkha. Khulai thangkha. Khulai bai Assam Makonda. To Assam o bo thangkha, Makonda o. Makonda o bo thangkha. Operation khaijak. Makonda o? Assam Makonda o. O, operation bo khaijak? Operation ma khaikha do, puila khai, omo bohok bo mane chakka tongo do dara. Hinkhe chakka tongmano omo mane operation, normal operation khaina nangnai hinwi sago, hinkhe normal wngliya mane direct no mane operation khaina nangkha. Tamoni tei operation khaikha sa? Omo bohogo amtwi hinwi saimanya, hinkhe doctor no swngmani mano omo pathor di hinmani pathor boya, mane kaisa tumor chakka, tumor boya. Tumor boya, pathor boya. Kaisa chakka. Chini tamo, tamo omo doctor bo sai, omono mung sai manya, o je o rugini mung. Amo khibai de rikha sa hwnkhe? Khibi ri phano je operation khaiman logi logi no. Wngkha mas kaisa no tongkha, aswk hwnkhe tesa bohok sai pai kwsa sa hamya ko. Amo hai khe tesa bohok sai phaikha ta, hwnkhe tabuk je samani je sawi no tongo. Amo hai hwnkhe ang khe bohok saphuru kisa sujira haino majil khai rikha, hwnkhe kisa tongman borok wng thango ta. Hingke GB khe thangya ko ta? Ehe, GB khe waisa phano thangya ko. Rang se kwrwi thano hwn. Je tongmani je wng chungmano bo naipaikha hingke ba kwbuk kwrwikha hingke ba haino wng phano nogo no ma tongkha. Hingke 6 bosor hai kai tongkha ta na? 6 bosor kakha. Hingke to balokjak no ta? Balokjak no, bui naikha hingke haino naikha hingke to kaham haino da. Jephuru bohok saphuru hingke hingke amtwi hinai. Bohok sama bwmtwi sa tola o no sa. Tola o sao. Omo hai jaga o sao. To yaksi bo. Hingke tabuk khai norok mansukliya to kakina. Hok khai chajao nang bo chuak rok bogwi chajao hwnkhe. Chini borok ba tei tam ba. Tamano. Hok khai chajago hingke o dolasa dolasa bo kha. Hingke bui chakri khainai rok se amo hai bemar rok wngkhe nai maya. Norok tei nai mansio hai de ba. Je naimani naiphaikha ta khai khai kutuk khai ma thangkha o. Khepeleng khe chini munugo susi bithi toi tilangwi charogwi kom ongkhai nogo toi akhe aro tongthai o takhai masa masa wngo. Sa komijak na? Tabuk khai to. O swkang nang ano sahor phuru khe ekdom barijak. Mar wngkha mairok. Chaimaya. Mai kisa chamaya ekdom. Ang mai bwtwi rok khani. Oh. Tabuk khai to. Ano sahoma to koyek din wngkha, sapta rok se laikha. Aphuru khe ekdom barijak. Serious wngkha ta. Aphuru bari wngjak na. Tabuk khai kom no wngkha. Tei tabuk kom, teisa samani jora hwnkhe haino sawi phano phainai teisa teisa omo hai omo hai no. Omo hai khe sai phaio ta. Rugi se chawi lamaya tongo, tama rugi puisa bo puisa tangsa tangsa kwrwi, rugi bo chawi lamaya. Hwnkhe nwng to sikili si khuna, kaijaya khuna le? Kaijaya kho sikila si. Pori da tong kho? Poriya. Poriya amo. O school nung ya de, sika school sorkari. Oso jora ma porikha, hwnkhe porina phano. Ama bo yang tingko cha charina phuk phurung hwnkhe boi rok nangya diba. Supporting nani, admission nani, dress rwna nango, hwnkhe je pori twi porikha, oro phano pori tongsa, oro ma poriliya, ang khai to porinani muchungkha. Ang khai to bwkha to pura porinani muchungo, tabuk dong hwnkhe pora kisa lai nang. Porinani muchungo tang khaina chuk chuk chaya hwnkhe ma poriliya. Ang khe ma tongkha ta je pori sorkari school o je pori. Je pori sakma porijakha ta, ang porina muchung bo, bo pori manliya amo hai ta, nukhung sukyani bagwi. Nongni dolo khe khorok bwsa achaisong? Chini achaisong to bango. Khorokba. Tei khe jotono kaijak bai khana? Ar kaisa bini kusu tongo. No, kusu pori tongkho, chwla da? Bwrwi. Bwrwi. Bobo school no pori tongo. Bobo onek hostel o thana hostel jak tamo no. Khai ridi, ridi. Mono naimani bai se puisa kwrwi kha, hingkai mula tang se kaya. Hostel tong tana bokha? Ta parani oro tongo, parani tongo, mani bo khai buino hostel oro manya amo nai. Baire oro manya. Rang. Oh, porina bo rang nango hwnkhe to. Tamo wansuk thwina rok. Mane bohok jephuru sana sai phaio hwnkhe a somoyo ta. Judio sawi hamkang kala pa ang amtwi khe wansuk mani aphuru wngwi thangkha. Amtwkhe wngna aphuru hwnkhe amtwkhe tesa bwkha wngwi phaio ta, jephuru sawi bari je wngkuk phai kosto khlai bwkha bai thango ta. Bwkha amtwi rok khe wansukjak thango ta. Amo amtwi hamya rok, suicide rok amtwi rok ta wansuk di. Haya da kake chwng life chwng jibon waisa se mano haya da ba. Hamnai ta haya da ba, doctor rok kaham khe naikhe ba hamnai. Hwnkhe nini buma bupha tongkho haya da. Takhuk bukhuk tongkho, amtwi hamya rok le ta wansuk jabadi. Ang nono koyo ta request khe. Hwnkhe amtwi hamya samung rok. Abo no amo hai samani bagwi no ang bo kaisa ani bai phaikha, ang bo abo no wansugwi ya kisa kisa bwkhao mane rakha ta. Abono oro kuya bai malai phaikha, kuyani bumung tamo? Hojarani Tripura. Hojarani? Boyos khe bwswk wngkha sa? Boyos wngkha dara 24 rok wngkha. Oh, 24 bosor jasiko na? Tabuk se pori graduation wng tongna rok jora ta. Hwnkhe bo ani bo tong hai tong jora tong khe dara phai help khai kha ano tabuk onek bwkha dara no bo hambai. Oh, do hambai, ang to kuno se khaya ko. Nwng bai just tabuk se malai phaio. Hwnkhe mane kha srang jakha ta bo. Kha srang ta, ang sai ma ta, amo hai somoyo mane khe phan se ni logi maya gam tei somoyo sanai phaikha dara aboni bagwi mane bwkha tongthok kha ta. Abo ta ang bo muchung twi phai maya, abo Kaitor tubu kha ta, Ishwar tubu kha ta. Hwnkhe din koloma 6-7 bosor kwlai din koloma tongkha. Abono. Hwnkhe oro kuya sai khna rikha, bini bohok samani 6 bosor hai wng tongkha. Hwnkhe borok GB to phunukya kho, Makunda phunukha. Hwnkhe Khulai bongni district hospital o phunukha. Hai phano hamya kho, hwnkhe sibo sikili jora, boyes bo kom kho. Haya da? Hwnkhe tabuk se sikili ekdom jora ta. Hwnkhe abo hai bemar rok bai kupulung hwnkhe to bahai chalainai na. Hwnkhe nai naikhe belai tamjani hai khairokma sinsa. Swkango bo call khai phuru khe bo ekdom serious. Hwnkhe ang bo aphuru phai manliya, phai di hinmani ani bo kisa busy. Ang bo aswk sak hamya bwla. Aboni bagwi a dino kutul manliya ta, hwnkhe tini jora mankha. Kisa malai phaigana hwnwi phaimani ta. Hwnkhe tabuk khe ekdom kosto da wng tong, teisa komijak da? Mani bo tabuk to kisa komikha dara, hwnkha hwnkhe Saphuru hinkha hwnkhe sawi phaio tabuk bo. Tabuk mane terong taring simi samani terong taring sanai tabuk kisa samani kom wngkha mane nijor sori tongthothoro wngkha ta. Haphano sana to sai tongo aswk mar liya ta. 13 tarik phuru serious khe samani amo hai khe mar khe saliya ta tabuk. Hwnkhe nwng ekdom tabuk hamna muchung tongkha ta na? Hamna to muchungo dara. Hamna to kaham khe bui hai khe hamwi chakri wngkha khwlai ban samung khwlai phano sori abono ta, kaham wngna abono ta. Muchungo je khai chana phano. Amo hai pora to ma poriliya. Oh, Ishwar swngcharo rohorkha kaham. Tokhano kaham khai. Tei sak simi phano kaham khai to tongna muchungo jotono hai de ba. Masa bo ma nangya bo je masa mani. Tei bo sak kaham tongkhai belai chao ta chwng. Abono. Abono hamnani muchungo ta. Muchungmani. Oh, belai dukho ni kok saka koi ang buma bupha bo hok khailai chalaijak. Hwnkhe bo bemar kwlaijak hwnkhe samung rogo bo thang malaya na. Hwnkhe samung rok dua o ta. Bono naimang naimang obo hai. Oh, kaiki khoroksa bono mwrwk mang se tong hwnkhe nwng to tei kuno samung maliya ta. Hwnkhe je nokni samung chuak rok kisa misa bogo. Hwnkhe tabuk kaka khai hogo thangjak na. Hok khlai. Hok khlai chajao ta. Hwnkhe belai tamjani hai amo hai sikili rok hwnkhe bongni jibon to kwbangma tongkho. Hai de ba kaijakna borjakna nangnai swngcharo phaikhai hwnkhe belai tamjani hai ma tongo ta amtwi hai rok chwrai rok hwnkhe. Bakai pura kosto wngwi to phaikha dara amo hai samaliya mane bui tongmani chamani nung phano mani bini bwkha musugo omo hai khe khaina musugo omo hai khe wngna musugo tei phano kosto bokhokni pura kesto omo hai ta. Hwnkhe samung agi ang thangna hwnkhe to buini nogo bo samung khaikha se dara buini nogo tongkha ta ang. Nang ma song bo cha cha lengkhe ang bo sikla jora paina musugo chumna musugo aphuru bokhok sai tongo ani. Mane bokhok satwi khe ang mane ang bo kisa misa ani sori naijak di mana na. Mane buini nogo tongkha ta, buini nogo chwrai naio, hinkhe buini ri rok suo, buini belai dukhoni kok. Buini nogo tongma bai nijini nok bising bising tongmani alada. Kisa khai phano mane kisa le buini bele, hinkhe hinjak sa nijini kopal sam tei hinkhe ba tei tamo ma babo songbo. Wngkha mane borok bo khaina muchuk borok bo chukya hinkhe ba tei tamo khainani hinkhe buini nogo no 1 bosor to tei tongwi phaikha ang dara. Buini nogo samung khai ta. Jorao hinjakna, jora ma chayana. Amo hai ta. Buini nogo. Mane sakal sa wngkha kam khai to rest kwrwi mane mai wngkha chwrai naijaknai, mai songjaknai, amo hai ta. Nwng pora suna bo kwrwi nwng kaisa wngkha khaina phano hwnkhe je mana o phano ma tongo ta. Amo belai. Khe to ma song bo rohorna ani sale ka jeswk masa phan tong to phan to phano ang uansukha ma nini pocket khoros rok da angno hwnwi. Phano ani Bwrwi borok ba pocket khoros onek nango ta. Borolai ajimani buini nogo 1 bosor tongwi phaikha tamo hai khe kosto. Chwng chwla rok se nangya, bwrwi rok to kwbangma sajokjaknai dress tres kwbangma nango, kwbangma khoros. O ani sori rok ri kisa naijaknani ajimani hwnkhe oro ani sori barikha, oro tongtwi tongtwi no sori barikha, barikha hwnkha hwnkhe buini nogo to nwng kaham teng se nwng samungo mankha hwnkhe toninani hwnkhe samungo maya hwnkhe to ang phano nwng phano ton ya amo hai hwnkhe sori barikha, bariman pore khe ang phai paikha ta. Sori barikha hinwi. Hwnkhe obo bai kisa misa buino oro tongmani kisa misa ri rok naiya karwi jomaikha kisa misa omo bai naijakha naijak phano je hamya wng tongo hwnkhe ma songbo je naikha borok bo tamo khainani amo hai ta. Oh, belai khe dukho nangkha bini kok rok khwnaui sikli jora bo. Buini nok rogo ma tongjak. Obo lachijak ang sakni chal rokno saya ang buini nogo hinwi. Mane haino samung khaina thango kaisa jaga haino ang tei kisa sarak jaya ta. Mane last hai kebo lachima hai lachima bai. Abono. Phano sariya ta je sinai rok khai to sika. Hingke siya rok hingke ang saya ta haino samung khaio buini nogo hinwi sao ta. Amo hai rok wngjak kha ta. Omo hai khe buini nogo khai khai. Omo hai khe kosto mansukha. Hingke tabuk main kok hingke nwng teisa doctor kaham khe naijaknani muchungjago. Teisa doctor kaham khe naijakgwi mane ani tamoni hamnani muchung ta. Hamnani tamoni bagwi sa mane doctor kaham khe naijagwi mane hamnani muchungjak. Aboni bagwi norok phariliya norok poisa kwrwi suka. Hingke aboni bagwi nwng ano ringmani kisa lukurokni chubamung mankhai ba nwng teisa nai man phimano hwnwi hai de ba. Ao hwnkhe khana bai khana chini Tiprasa kha gwnang maya gwnang. Hwnkhe nwng tamo sana muchung kuno chubamung rok sana da muchung chini kha gwnang Tiprasa rokno nini sak naijaknani bagwi ta. Mane ang lukurokno koyo mane ang bo hamna muchugo mane ani sak naijakna bagwi je chua manai rok chua kha hwnkhe mane borok bai bo mane borok bo hambai rinai borok bo kha kwchangma yaphanai mane hamna muchugo lukur thani ang koyo ta. Nini sak naijaknani bagwi je mantwi nono kisa chubajabai di amo a kok ta na. Hwnkhe swkango bo nwng ang Chennai o tongphuru nwng ano chubakha na. Bo aswk tamjani hai ang ma tongkha tabuk. Ang muitu tongo bo ano ang sak hamya phuru bo ano bini aro to dai maya bo biyang jani thangwi dogano bo ano 1000 da bwswk bo chubakha na. Hwnkhe belai hambai bono bo ma rio koi ano aswk bo sak hamya bini sak naya karwi se bo ano chuba hormani hwnkhe tamjani hai mokolni muktwi hai ma hai. Hwnkhe aboni bagwi ang bo phaikha tini hai jorao. Abo Ishwarno ringwi tubukhana, hwnkhe bo bai malaikha, kok salaikha, belai tamjani hai ma tong. Hwnkhe phaidi abono koinai bini wngwi tei borokni nukhungni wngwi borok chuk sukliya wngwi ano ringhorkha. Hwnkhe ang saichungbo to manya, haya de ba chwng pal khai tongmano chubalai mankhai belai chanai ta. Chini kuya sikilija siko, bini kwbangma jibon tongkho. Hwnkhe omo hai jora rogo sak hamya wng tongkhai belai tamjani hai ma tongo ta chwrai jorao. Hwnkhe abono norokno koinai phaidi, bono chwng kisa chubalaiano. Nwng ang joto abo hai khe thansa khe chubalai mankhai chwng bono sak kaham khe nairwi manano ba naindrop chwng khlai manano ang poito tongo ta. Chwng abo hai khe tongmungno pal khai chubalaikha hwnkhe. Hwnkhe phaidi chubalainai abono chwngni chubamung manwi bo nai doctor kaham naiwi phunugwi kaham khe hamwi manjathun. Abono sobo surinai Ishwarni thani bini sak dakti dakti khe naijak manani. Hwnkhe haino hai koyo norokno phaidi bono kisa chubalaijakna. Hwnkhe kuya bo dukho nangjagwi tongkha. Ta kapdi kuya do. Hamnai abono bo dukho nangjagwi kabwi tongkha. Hwnkhe belai tamjani hai ma tongo ang bo amtwi chwrai obostha o amo hai rok sok wngkha hwnkhe. Hwnkhe chwng chini borok rok khe rang puisa no, rang puisa tongkhai to sabo abo hai wngnai ba hai rang puisa kwrwini bagwino jaga jaga thangkhai malaio nogo amo hai kwbangma jaga nogo ta. Hwnkhe belai tamjani hai ma tongo. Hwnkhe saichung bo chukya, chubai manya. Aboni bagwi norokno phunukjago, ang bo kosto khe sak hamya hwnphano ang onek hachalni haijak tini 4:30 o ang nokni ongkhormani. Hwnkhe norokno abono koyo. Ang amsa kosto khe chini bororokni bagwi khlai tongo. Hwnkhe norok kisa chubajabaidi chini kukuino bo tamjani serious wngjagwi kabwi se tongsio. Hwnkhe tamo khairok muktwi nukkhai tei tamjani khairogwi haio. Phaidi abono chwng je mantwi chubalai hamnai kuya ta kapdi do. Chwng je mansak chubalaino. Chini je mantwi chwng nono chubalaiano ta. Belai tamjani hai kok sanani se kuno palmaya wngwi hai omo hai rok muktwi kwlaijak nukha hwnkhe. Hwnkhe kuya nwng hamna da muchung? Hamna muchung so to na? Hamna muchung so dada. Nagari kuya. Ani bono kuyano je mantwi ang 1000 chubai kwlangkha. Hwnkhe norokno koinai haino hai phaidi chubalaiano. Abo hai khe chwng tumungno pal khai kisa kisa khe chubalaikhai. Abo hai kheno bango. Hwnkhe bono kaham khai bini naijak dorop phano chwng khlai manano. Do kok kai khe hwnkhe thang se wano. Je mansak chubalaiano ta. Do ko si bai. Thang se ni. Kuya do. Hamnai ta wano de. Thaka do hwnkhe ha.